Pozdrowienia dla pana Wielbłąda. Specjalną dedykacją dla niego. Spotkamy się na koncercie, jo. Ja mam wierność, przyjaźń, miłość. Ty poruszenie po stykie, że aż miło. Gdy idzie na robotę, nie rzuca się w oczy. Jak coś mu nie pasuje, wali prawdą między oczy. Kapusią kryje utoczy, i mi się nie otoczy. Na życiu odpoczek, W nocy się nie moczy. wie co i jak, i z kim się witać będzie rynek krótko trzymać, jego kurów będą pytać, nie okradnie bliskich, Nie sprzeda nikogo. a cała wieczność za kokoloko wrogość, jego stan psychiczny i droga wyboru, to już nie jutro. Niestety. Jest coś. Tak. Ten to był skład Peter. W tym składzie Alex i Peter. Witamy was ponownie za nową płytą. Tak. Pytam kiedy kota i zaczął robisz to do ciebie, pajacu. Masz szerokie spodnie, ty piszesz na bucie. Zrapujesz usiano. Zamiast kupić płytę, wolisz torbę jarania. Uliczny raper. Znam się z tym tematem, mam kręcony do dzieciaków, przyciągnięty tym klimatem. To To uliczny rap, dla ludzi od ludzi, tu żeby przetrwać. Nie jeden łapy ludzi, każdy kombinuje, to może nikt nie ma kamera. Ciężki jest żywot ulicznego rapera. To. Tak.